Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аҳәынҭқарратә мал зхатәы зтәыз рганахьала аусҭҵаара, ацәгьоурақәа рхыԥхьаӡара аиҵахара, афымцамч азы ауааԥсыра ирықәу ауал уҳәа азҵаарақәа жәпакы рҭак ҟаиҵеит Аԥсны Ахада имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы. Ахатәы бызшәа ҳаамҭазтәи аҭагылазаашьа иамоу ахархәара, аиқәырхаразы иҟаҵатәу ашьаҿақәа ирылацәажәан ауаажәларратә еиҿкаара ахеиқәырхара имҩаԥнагаз астолгьежь аҟны. 250 нызқь мааҭ аҭахуп Леон хәыҷы игәабзиара аҭышәныртәаларазы. Иахьанӡа иара аҽыхәышәтәратә курсқәа хәба дырхысхьеит, изынхеит даҽакы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа апресс-конференциа мҩаԥигеит ажурналистцәа рзы. Иазгәеиҭеит азинхьчаратә усбарҭақәа русура арӷәӷәара шрылшаз атәыла анапхгара, рхыԥхьаӡара ишагхаз анырра ду ҟазҵоз ацәгьоурақәа, аҳәынҭқарратә мал зхатәы зтәыз рганахьала аусҭҵаарақәа шхацырку. Апресс-конференциа аҿынтә ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Аҳәынҭқарраҿы шықәсыла еиқәылоз апроблемақәа ҳԥылеит, зегь ҭаҳҵааит, уи иаанарԥшит рҭыԥ рықәҵара аамҭа кьаҿк иалагӡаны ишамуа. Аха ҳара урҭ ҳрыцәшәаӡом, хәыҷы-хәыҷла иҳаӡбоит ҳәа азгәеиҭеит Аҳәынҭқарра Ахада апресс-конференциа алагамҭаз. Иҟоуп алҵшәа бзиақәа аазырԥшыз аструктурақәагьы. Аслан Бжьаниа иҳәеит азинхьчаратә усбарҭақәа русура арӷәӷәара шрылшаз атәыла анапхгара. Рхыԥхьаӡара маҷхеит анырра ду ҟазҵоз ацәгьоурақәа. Рхыԥхьаӡара маҷуп амҩатә машәырқәагьы. Серьёзная тенденция по уменьшению тяжких, особо тяжких преступлений. Это первое. Второе, раскрываемость этих преступлений повысилась. Это очень тонкая материя. Для того, чтобы подготовить сотрудника милиции или оперативного сотрудника опытного, нужно большое количество времени. Вот эти вот тенденции, которые там имеют место быть, они связаны с тем, что руководители выкладываются. Вы, наверное, обратили внимание на то, что несколько лет тому назад было обычным явлением, когда по набережной у нас разгуливали в окружении своей свиты преступные авторитеты. Я вот таких фактов за последний год не припомню. И не будет таких фактов. Определённое количество этих товарищей сидит в тюрьмах, определённое количество находится под административным надзором. Хотел бы вам напомнить некоторые такие резонансные преступления, да, связанные с изъятием из преступного оборота огромного количества оружия. В прошлом году, вы помните, было изъято 2 миллиона 700 тысяч штук боеприпасов. Перед этим, значит, был изъят схрон, в котором находилось огромное количество оружия и боеприпасов, в том числе специальное оружие, самодельные взрывные устройства. Благодаря нашим правоохранителям мы имеем картину, когда впервые в новейшей истории Абхазии, я по этому поводу не злорадствую, просто докладываю вам факты, привлечены к уголовной ответственности и отбывают реальный срок наказания руководители, которые расхитили государственное имущество. Кое-кто из них находится в бегах, кое-кто реально сидит в настоящее время. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит, азинхьчаратә усбарҭақәа рулафахәы 70% ишацырҵаз, техникала ишеиқәдыршәаз, ажәакала, ишыҟоу алшара аусура ахаҭабзиара аиӷьтәразы. Уажә ааигәа Гагра иҟалаз ахҭысқәа дырзааҭгылеит Аԥсны Ахада. Азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа рнапы шьҭырхит Урыстәылатәи атурист, иахьа иара убас аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭаҿы иҭакыз Анри Аҭиба иҽишьит. Сотрудники милиции, которые, возможно, причастны к этим фактам, в настоящее время отстранены от занимаемых должностей. Было проведено служебное расследование силами Управления собственной безопасности МВД. Материалы были переданы недавно относительно в Генеральную прокуратуру в отношении Атеиба. Я с этим парнем не знаком. Но хотел бы вас проинформировать о том, что он ранее неоднократно привлекался к уголовной ответственности по тяжким и особо тяжким преступлениям. Этим летом он вместе с группой лиц вечером, в тёмное время суток, напали на начальника уголовного розыска УВД города Гагры и избили его. Значит, мои дорогие друзья, хотел бы, чтобы вы знали мою позицию. Вот в праве написано так. То, что какие-то доказательства или материалы не могут быть окончательно истолкованы в пользу обвинения или в пользу защиты, должны быть истолкованы в пользу защиты. Так написано, да, вот если это сомнительная история. Я буду исходить от обратного. Вы знаете, что в любой другой стране, если избили бы сотрудника уголовного розыска, а он был безоружный, он имел бы право расстрелять их на месте и правильно поступил бы. Значит, уважаемые наши суды в отношении Атыба год тому назад приняли решение дать ему срок условный 6 лет. Это при том, что за год перед этим был осужден, за год перед этим тоже был осужден. Поэтому я вас просил бы, уважаемые журналисты, с пониманием относиться к работе органов внутренних дел. Аԥсны Ахада иҳәеит аҩнаҭакразы ахәҭаҷ аԥыхра шырҭаху. Ари ахәҭаҷ иаҵанаклоит зцәа зтәым аҳәса заҵәык. Аԥсны афымцамч аусҟак иҳәынҭқарратәны иҟан, ус иагьаанхоит ҳәа азгәеиҭеит Аслан Бжьаниа. Аинвесторцәа рҟынтә иҳауеит ажәалагалақәа, аха уи иаанагаӡом обиектқәа дара ирааҳархәоит ҳәа. Зыӡбахә ҳамоу ақьырала рыҭара ауп ҳәа инаҵшьны иазгәеиҭеит Аԥсны Ахада. Речь идёт о долгосрочной аренде. С учётом объёмов предполагаемых инвестиций, сложности, это, конечно, 25 лет. Арендаторы, потенциальные инвесторы просят больше, но мы пока 25 лет. Мы намерены действовать в рамках существующих законов, в том числе закон об энергетике. Никто не собирается этот закон нарушать. На этом этапе таких планов нет. А если нам завтра покажет жизнь необходимость внесения кое-каких корректив в этот закон, если сама жизнь нас подскажет, это опять-таки вопросы парламента. Мы будем говорить на эту тему, будем обсуждать. Сегодня эти инвестиционные предложения рассматривают в строгом соответствии с существующим законом об энергетике. Афымцамч ахәԥса амшәара апроблема хадақәа ируакуп, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Ҩышықәса ауааԥсыра ианырхыз алашаразы ирықәу ауал 1 800 000 000 мааҭ артәоит, убри аан иршәу атариф ааугозар, 40 капеик ауп иҟоу. Иқәыргылатәуп аԥхьаӡагақәа, уи азы имҩаԥыргоит аусурақәа. Афымцамч апроблема аӡбаразы ирацәаны ахарџь аҭахуп, иаҳҳәап, Галтәи афымца-станциа аиҭашьақәыргыларазы иаҭахуп 10 миллиард мааҭ рҿынӡа. Вот эти вот три перепадные ГЭС, они взяты на баланс этим летом. Было дано поручение, они являются собственностью абхазского государства. Теперь необходимо сделать так, чтобы эти станции работали. В связи с этим было дано поручение правительству. А перед этим было обращение одной частной компании, которая заинтересовалась этим перепадным ГЭС, и на определённых условиях эта компания готова проинвестировать и работать на определённых условиях. Было дано поручение правительству изучить их предложение, подготовить встречное предложение, которое учтёт в полной мере интересы нашего общества и государства. Для того, чтобы восстановить перепадные ГЭС, там объём инвестиций около 10 миллиардов рублей. 10 миллиардов рублей. Конечно, инвестор должен быть уверен в том, что его права будут защищены. Сейчас до конца октября текущего года появились ещё предложения от других инвесторов. Правительство изучает. Мы не отдаём кому-либо предпочтение. Мы дадим предпочтение той компании, которая предложит наилучшие условия. Мы определим и выберем тех, кто способен восстановить в наиболее для нас приемлемой форме. Для нас это для граждан Абхазии и для экономики Абхазии. Ҳауааԥсыра Урыстәыла атәылауаҩра роуразы Аԥсни Урыстәылеи аиқәшаҳаҭра рнапы аҵаҩразы адокумент шьҭоуп ҳәа рылеиҳәеит Аԥсны Ахада апресс-конференциаҿы. Аслан Бжьаниа ҳазҭоу ашықәс нанҳәамза 25 рзы инапы зҵаҩыз аусԥҟа Урыстәыла анапхгара ироухьеит. Информирую вас, уважаемые коллеги, значит, в этом году достигнута договорённость о подписании международного договора, который будет определять основания для упрощённого порядка приобретения гражданами Республики Абхазия российского гражданства, а также правовой статус лиц, имеющих два гражданства. Распоряжение Президента Республики Абхазия о подписании соглашения между Республикой Абхазия и Российской Федерацией об урегулировании вопросов двойного гражданства подписано мной 25 августа 21-го года и направлено российской стороне. Мы потеряли, ну, не потеряли, нам потребовался год для решения для подготовки решения этого вопроса. Соглашение и российской стороной, и абхазской стороной подготовлено. Перечень представляемых документов, порядок рассмотрения заявлений будет определяться указом президента Российской Федерации после того, как будет подписано соглашение. Апресс-конференциаҿы ажурналистцәа азҵааит иара убас ҳаҳҭнықалақь амҩадуқәа рҿы ицо аусурақәа анхыркәшахо атәы. Аслан Бжьаниа иҳәеит урҭ ҿҳәарас ишрымоу ажьҭаара амза нҵәаанӡа. Хәба-фба мзы еиҳаны иадхалеит, избанзар иаҭаххеит иазԥхьагәаҭамыз ахарџь. Уи ашьақәырӷәӷәаразы аекспертиза ҟарҵоит Урыстәыла. Уи аамҭа аҭахуп, иҳәеит аҳәынҭқарра ахада. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа имҩаԥигаз апресс-конференциаҿынтә иниҵыху анҵамҭа аефир аҿы иҟалоит. Москва апкаанҵа анапы аҵаҩуп Урыстәыла Аԥсны иазунажьуа анефттә аалыҵқәа рыцҵаразы, 1953-акәа. Абри азы адырра ҟаҵоуп Аԥсны аекономика аминистрра асаит аҿы. Апкаанҵа инақәыршәаны ишьақәырӷәӷәоуп ҳазну ашықәсазтәи аквота ҿыцқәа. 95-тәи абылтәы 66 нызқь тонна. Ари 20 нызқь тонна рыла еиҳауп уаанӡа иарбаз аасҭа. Абылтәы октанла 95 еиҳау 23 нызқь тонна. Аригьы 10 нызқь тонна рыла еиҳауп уаанӡа ишьақәырӷәӷәаз аасҭа. Адизельтә былтәы 30 нызқь тонна, 20 нызқь тонна уаанӡатәи аасҭа еиҳаны. Иара убас акатран 7 нызқь тонна. Урыстәыла анапхгара 2022, 2023 шықәсқәа рзы Аԥсны иарҭараны иҟоу афинанстә цхыраара ацҵара ргәы иҭоуп. Убас хаҭала 2022 шықәса рзы 410 миллион мааҭ рыла иацҵахоит Аԥсны иаҭаху афинанстә цхыраара. 2023 шықәса рзы акәзар, 401 миллиони 500 нызқь мааҭ ацҵахоит. 28 шықәса раԥхьа уажәааны аԥсуа еибашьцәа ажәылара ӷәӷәақәа рымҩаԥгара иацырҵон афронт ахырхарҭақәа зегьы рҟны. Сентиабр 21, 1993 шықәсазы Аԥсны мрагыларахьтәи, мраҭашәарахьтәи афронтқәа рҟны аидыслара ӷәӷәақәа цон. Аԥсуаа аҳҭнықалақь аҳабла ҿыц рҽагәылархалон. Рнапаҿы иааргеит атроллеибустә нхамҩа ахыбра. Ҳаибашьцәа рахьтә иҭахаз маҷҩым Аҟәа акьыԥхьырҭа аҩны ахақәиҭтәраан. Ҳаибашьцәа уи аҽны убасгьы Гәымсҭатәи афронт аҩадатәи ахырхарҭала акыр ԥхьаҟа ацара рылшеит. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьаз Даур Лаврент-иԥа Латариа. Иара Мрагыларахьтәи афронт ажәыларақәа руак аан иоуз ахәрақәа ирыхҟьаны, аҵыхәтәантәи аамҭазы ибла иабаӡомызт. Убас дшыҟазгьы, активла ауаажәларратә усура инапы алакын. Аҟәа ақалақь аҿы ииз Даур Латариа Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа аус иуан Бабышьратәи аҳаиртә баӷәазаҿы. Аԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагыла абџьар шьҭыхны иашьцәа дрывагылеит. Аҭараа имҩаԥыргоз ажәыларақәа руак аан ибла ахәра аиуит. Анаҩс дырхәышәтәуан Москва. Еицырдыруа аблахәышәтәҩы Фиодоров усҟан илшеит Даур Латариа иблақәа руак аиқәырхара. Убри анаҩс Аԥсныҟа дхынҳәны иҩызцәа дрывагылан ҩаԥхьа деибашьуан мраҭашәарахьтәи афронт аҿы. Аиааира ашьҭахь иихәышәтәыз ибла еиҳа-еиҳа алашара цәыӡуа иалагеит, уи иахҟьаны длашәхеит, аха игәы камыжькәа ауаажәларратә ус инапы алакын, аканал YouTube аҟны адырраҭарақәа еиҿикаауан. Уамшбзиа, ҳаҭыр зқәу ажәлар! Иахьа дсасны сканал аҿы дыҟоуп ҳаҭыр зқәу аԥшьаҭыԥ аҿы ныҳәаҩыс иҟоу Борис Қәҭалиа. Борис, аԥсшәа раҳәеи. Мшыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу иҳахәаԥшуа зегьы. Даур Лаврент-иԥа Латариа напхгара азиуан аиҿкаара «Аԥшьаҭыԥ». Иара дазааԥсон, дагьашьҭан аԥсуаа рмилаҭтә қьабзқәеи рҵасқәеи реиқәырхара. Ари аус иадиԥхьалон аҵарауаа. Нас ари асовет мчра ааит, усгьы еицаҳдыруа ҳазшаз Ленин иакәын ҳазшаз ҳәа изхәаԥшуаз, икарыжьқәаз рацәахеит, игәыгәҭажьны иҟоу рацәоуп. Убри азы даара ирацәаны иҳадҵаалоит. Нас абри еиԥш мрагь зыҟоу шьакәышьак дархала ишьҭырхит. Убысгьы аӡә дысзацын иҳәеит, иабду наҟ дахырган дыҟан, иԥсы еиқәханы данаа, абри ԥсеиқәырхагас ҳәа ишибалак далагеит, дшаԥхалак. Ажьира аҟаҵа далагеит, ажьира имыргылт, аҳаԥшьа аҵеимҵеит, егьи ус иҳәон, анцәа ду суҳәоит, абас жьира ҳәа даҵалон. Уигь бзиоуп, абра ирҳәан еиԥш, аныҳәа рацәа ыҟаӡам. Егьа узныҳәозаргьы, есуаха рбаӷь шьны уныҳәаларгьы акгьы ԥырхагаӡам. Амала ажьырныҳәа ануҳәа, убри иақәнаго зегьы амаӡам. Даур Латариа ибзоурала имаҷӡам ҳара ҳҵасқәа рахьтә аҿар ирҵаз, ирбаз, ираҳаз. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз иааирԥшыз афырхаҵареи агәымшәареи рзы Даур Лаврент-иԥа Латариа ианашьан Леон иорден. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ауаажәларратә еиҿкаара ахеиқәырхара аԥшьгарала Дырмит Гәлиа ихьыӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны имҩаԥысит астолгьежь. Уи аҟны иалацәажәон аԥсуа бызшәа ҳаамҭазтәи аҭагылазаашьа иамоу ахархәара, аиқәырхаразы иҟаҵатәу ашьаҿақәа. Аилацәажәара иалахәын Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр ихаҭыԥуаҩ Ада Кәарҷелиаԥҳа, аԥсуа интеллигенциа, аҵарауаа, ауаажәларратә палата ахаҭарнакцәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсуа бызшәа иахҭнагахьеит имаҷымкәа арепрессиақәа. Акыр шықәса ашколқәа рҿы, акьыԥхь аҿы, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы ҳхатәы бызшәа аҳәара азин ҳамаӡамызт. Уи ацынхәрас мчыла иалагалан ақырҭуа бызшәа. Аха аԥсуа интеллигенциа рхьамҵра иабзоураны иалыршахеит ҳхатәы бызшәа аиқәырхара. Еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, аԥсуа бызшәа аиқәырхареи арҿиареи иактуалтәу ҳасабтәны иаанхоит иахьагьы. Зхатәы бызшәа наважьны тәым бызшәала ицәажәо аԥсуаа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Атехнологиа ҿыцқәа инарҿыҵганы збызшәахьы аинтерес змоу аҿар рхыԥхьаӡара иагхоит. Нас иҟаҵатәузеи абызшәа аиқәырхаразы? Абри азҵаара аӡбара иалацәажәон Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны. Аҳәынҭқарратә бызшәазы азакәани уи амеханизмқәеи рынагӡашьа иазыхынҳәтәуп, рынагӡашьа. Аҩбатәи, хымԥада имҩаԥгатәуп Аԥсуа институти Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи реиқәшәара ҷыдақәа зеиԥш усуратә программак алацәажәаразын. Хазы-хазы ҳтәаны акы еибаҳҳәо акәымкәа, ихадароу ахәышҭаарақәа рҳәоу еиқәыршәаны мҩакы иқәлароуп. Ус сахәаԥшуеит хаҭала сара. Аԥшьбатәи, ахылаԥшра ҷыда иуроуп ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рҿы аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа. Еиҭахәаԥштәуп сгәанала Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихаан иара иусԥҟала ишьақәирӷәӷәаз аԥсуа школ аҿиара аконцепциа. Иахьырҽеитәу, иахьырҿыцтәу, ирҿыцтәуп. Ахәбатәи, ҷыдала иалагалатәуп аҳәынҭқарратә бызшәа апроблемақәа ирызку астолгьежьқәа. Есымзатәи аума, есымчыбжьатәи аума, уи са исыздырам, аԥсуа ҳәынҭқарратә телехәаԥшреи арадиои ателеиҿкаара Абазеи рҿы. Асистематә ҟазшьа рымазароуп урҭ астолгьежьқәа, насгьы уа инеиуа ражәалагалақәа рыманы инеилароуп. Аԥсуа бызшәа ахархәара иоурц азы аҿар уи агәыбылра злааркша апроектқәа аԥҵатәуп, асистематә ҟазшьа рыҭатәуп аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи аԥсуа школқәеи рырҿиаратә еиԥыларақәа, еиқәыршәатәуп ахәыҷтәы литература, иаԥҵатәуп аԥсуа мультфильмқәеи афильмқәеи, аха убарҭ зегьы рнаҩс ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи ауниверситети рҿы ирӷәӷәатәуп аԥсуа бызшәа аҿар рызнагара. Дарбанызаалак саԥсыуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо дынхаҩума, дчынуаҩума, аинтеллигенциа дырхаҭарнакума, ихатәы бызшәала аҷҷаҳәа дцәажәалароуп. Аконституциаҿы иануп аҳәынҭқарратә бызшәоуп ҳәа аԥсшәа. Аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарратә бызшәа азакәан хазы иҟаҵоуп. Иаҭаху зегьы џьара егьырҭ милаҭқәа рҿы ишыҟоу еиԥш зегьы рбоуп. Иахьа џьоукы адепутатцәа аконституциа иаҿагылоит, уи азакәан иаҿагылоит, аргама аҳәынҭқарратә бызшәа, адепутат аҳәынҭқарратә бызшәа изымдыруа иарбан ҳәынҭқарроу иахьыҟоу, уи ижәдыруазар, ԥыҭ аӡәырак ижәдыруазар, исашәҳә. Аминистр аҳәынҭқарратә бызшәа изымдыруа дышԥаминистру? Уи милаҭ ҳәынҭқарразар. Аиза ҳәынҭқарра еилаԥсак са исыздырам, ус џьара акы ыҟан иҟазар шәасҳәон. Иҿарҭаз азакәан иануп, шәааи, азакәан ҳақәныҟәап, иҟалозар, сшәыҳәоит, шәызегь, уара. Ауаҩы абызшәа, ишԥасҳәари, аԥсҭазаараҿ иҭахымзар, ну, џьаргьы имыхәозар, иҵаӡом, абгьы ирҵом, ангьы ирҵом, ус иҟоуп аԥсҭазаара. Аурысшәа акәзар, аурысшәа аҭахызар, аурысшәа дырҵоит, англыбызшәа аҭаххар, уи дырҵоит. Ари аԥсуа Ҭырқәтәылантәи ианааилак ара ԥсыхәа рымаӡам, зегь урысшәала цәажәоит азыҳәан, иаразнак аԥсшәа акәӡам ирҵо, аурысшәоуп ирҵо. Аԥсҭазаара ус ауп ишыҟоу, уара. Аҳәынҭқарра зыҟаҳҵаз убриоуп, хаала иамоузар мчыла, ауаҩы иур ҟаҵароуп. Иара убас иалацәажәон аԥсуа бызшәа аҿиараҿы амассатә информациатә хархәагақәа ҭыԥс иааныркыло атәы. Амассатә информациа хархәагақәа рзы иаԥҵатәуп азакәан ҿыц иаку аинформациа дәеиужьра системала. Еиҿкаатәуп иаку Аԥсны асаит, хымԥада, ҳхатәы бызшәала. Ацхыраара аҭатәуп ҳмилаҭ газеҭ. Аҳәынҭқарра зыхьӡ аху ажәлар рбызшәала есышьыжь иҭыҵуазароуп агазеҭ. Уи ҳәынҭқарра амарҭқәа, ну, иреиуоуп. Убри ҟамҵакәа, ну, сара сгәанала, иҟалаӡом. Аиҳабыра иахьа рнапы зҵарҩыз аусԥҟақәа, ауснагӡатәқәа, иара убас ииасыз амш аҭоурых зныло агазеҭ ашьыжь иҭыҵроуп. Уи, абри агимн ашадырҳәо еиԥш, убри убыс иҟалароуп. Аԥсуа газеҭ бзиа ҳамоуп, аҭоурых ду амоуп агазеҭ, уи ианылахьоу, ианырҵахьоу, иҟанаҵахьоу даараӡа ирацәоуп, аха аԥсуа газеҭ абри итәымушәоуп ишыҟоу ҳҳәынҭқарраҿы. Аԥсны иҟаӡам есҽны иҭыҵуа, ишысҳәаз, акьыԥхь ҩырак ыҟаӡам. Аинтернет аҿы иубаӡом аԥсуа саит. Урыстәылатәи Спутник аԥсышәала аверсиа ҟанаҵоит есымша. Иара убас аԥсышәала аусура еиҿкаатәуп иҳәынҭқарратәи Аԥсныпресс. Ацәажәара иалахәыз зегьы ахәҭаны ирыԥхьаӡоит аҳәынҭқарратә бызшәазы азакәан азыхынҳәра. Уи иқәнаргыло азҵаарақәа ҷыдалагьы амаҵурауаа, иара убас адепутатцәа аҳәынҭқарратә бызшәа адырра уалԥшьаны ирыдызҵо, аизарақәа ҳәынҭқарратә бызшәала рымҩаԥгара ҳасабтә хаданы иқәзыргыло, арҭ апроблема гәыгәҭажьны инымхароуп, рроль дырӷәӷәароуп ақалақьтәи араионтәи еизарақәа. Зегь раԥхьа игыланы, абри Владислав дугьы иҳәахьан, араҟа иҟоу, хымԥада, аҳарџьгьы аҭахуп, жәаҳәарада, аха аҳарџь аԥхьагьы, абри, ишԥасҳәари, ишәҳәозар, ареабилитациа аҭахуп ҳбызшәа. Ажәлар рыҩнуҵҟа уи даара рыцҳара дууп, изааӡари, уи иахьа иаартны иаҳҳәароуп. Ҳара аԥсуаа ҳхаҭа ҩнуҵҟала ҳаԥсуа бызшәа, ани, ишҳәынҭқарратә бызшәоу ақьаад иануп, аха ҳара ҳахдырраҿы, сара изысҳәо, сара схаҭа схгьы иадкыланы исҳәоит, ажәлар рыҩнуҵаҟа, да, аҳәынҭқарра амазаараҿы уаҟа ҳара ҳахдырра даара иҳаракуп. Аха абни ахатәы бызшәа, ҳәынҭқарратә бызшәа иамоу астатус аилкаараҿы ҳара ҳахдырра даара имаҷуп. Издыруеит абри сгәы иалсуа шырацәахо, аха иахьа исымҳәар сгәы иауӡом. Зегь раҵкыс аус здулатәу абри, еиҭа исҳәахуеит, ҳахдырра. Избан акәзар, ҳара ҳахдырра аныҟамло, убыс ҳахьыр ҳәа сшәоит, ҳара аԥсуаа ҳхаҭа ҳҩагыланы амитингқәа ҟаҵаны аԥсуа школ ҳҭахӡам ҳәа. Убыс ҳахьыр ауеит. Убри азыҳәаны иара иҳамоуп аԥсуа бызшәа амш, аҳәынҭқарратә бызшәа амш. Иаҳԥырхагада, убыс иаҳҳәар, ақалақьқәа зегьы рҿоума, сара ҿырԥштәы заҵәык аазгоит. Аԥсышәалада абри аҽны аԥсуак дцәажәар ҟалаӡом ҳәа, ҳахдырра ааганы, аус аруны. Аҳәынҭқарратә бызшәа апроблемақәа рыҭҵаареи рылацәажәареи рус аҿы реимадара иҵегь иӷәӷәахароуп Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵааратәи апедагогикатәи институтқәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 250 000 мааҭ аҭахуп Леон Қриа Ҭаниа игәабзиара аҭышәныртәаларазы. Иахьанӡа иара аҽыхәышәтәра курсқәа хәба дырхысхьеит, ҳаԥхьаҟа даҽазнык ахәышәтәырҭаҿы дышьҭаҵатәуп. Агәыҳалалратә фонд Ашанеи Аԥсуа телехәаԥшреи рҽазыршәоит абас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа ацхыраара рыҭара, згәы ҳалал ауааԥсыра рымчала. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Имаҷу ахшыбаҩ дисфункциа ахьӡуп Леон ихьуа ачымазара. Ахәыҷы дҭаниоуп, аха Урыстәылаҟа дандәықәырҵоз иақәнаго ақьаадқәа реиқәыршәаразы иан лыжәлала данырҵеит. Имаҷҩымзар ҟалап иара Қриа ижәлоуп ҳәа шырҳәахьоу згәалашәо. Иахьа уажәраанӡа ахәышәтәратә курсқәа хәба дырхысхьеит Москва агәабзиарахьчара адепартамент аҿы Аԥснытәи агәыҳалалратә фонд Ашана ацхыраарала. Шықәсыки бжаки аамҭа шәыцәцахьеит, аха нас дшьақәҳаргылоит ҳәа ҳаҳәаны, агәыӷра ҳаҭаны, иахьа уажәраанӡа хә-курск ҳархысны, афбатәи акурс ҳәа нас уажәы ҳцараны ҳауп. Леон данмаҷыз инаркны игәабзиара ашьақәыргыларазы ақәԥара даҿуп. 2018 шықәса рзы ауп ианеилкааха имаҷу ахшыҩ дисфункциа дшаргәамҵуаз. Ара ҳихәаӡом ҳәа ансарҳәа, аухаҵәҟьа аҳәаа дҭыган, Аԥсны аҳәаа дҭыган, даҳгеит, алечение дахысит, дазаарҵеит, иҟаҵатәхеит даҽа ҩ-операциак, ихәда, иԥынҵа, ус рҳәеит, хышықәса анихыҵуа игәашәҭартә иҟалоит, избанзар аԥхьатәи имҩаԥгаз аԥҟара ииашаӡамызт ҳәа, ус ҳарҳәеит. Леон фышықәса ихыҵуан иан агәыҳалалратә фонд «Ашана» ашҟа ацхырааразы данадҵаалаз. Усҟан иара зынӡа ацәажәара ицәыуадаҩын. Афонд аусзуҩцәа иаразнак иақәҿырҭит, Леон ихәышәтәра ахьалыршахоз ацентр рыԥшааит. Аԥара аизгара иалагеит. Шықәсык ахь ҩынтә, иаҳҳәап, нас, ма иԥсахынгьы, ма иара убыс аԥара ԥшааны дугар ҟамло ҳәагьы ус згәаанагарақәагьы аазгьы иаан, нас иахьирҳәақәозгьы, аха уи шықәсык ахь ҩынтә Москва дганы иаагарада ус умамзар, уи иаҳа даҽакуп. Ари есымша анализқәа аҭалатәуп, есымша дгәаҭалатәуп, Шәача аневропатолог иҟан, аучет дықәгылоуп, нас Москва ҳцаанӡа, ара Гәыӡера аучет дықәгылоуп, детский педиатр лҿын. Уахь ҳнеиуеит, есымша анализқәа, аУЗИқәа, ахәшә иижәуа зны иагырхатәуп, зны иацҵатәуп. Уажәтәи аамҭазы дызхысыз ахәышәтәра иабзоураны игәабзиара аҭышәынтәалеит, иара ажәақәа рҳәара анаҩс аҳәоуқәа шьақәиргыло далагеит. Еиҳа дласхеит, иқәлацәа хәыҷқәа иҽрымадара изымариахеит, аха зегь реиҳа ихадароу ашкол ахь дцеит. Зегьы ирыцәшәоз ахәыҷы, иаҳҳәап, нас сара смедиаҳәшьоуп, нас аформа сшәуп, халаҭ шкәакәа анибалак, ахәыҷы дацәшәаны ааигәара днеиӡомызт, иаҳҳәап, абалкон аҟны ицәны анибалак, ахәыҷы днеиӡомызт, икныхны иршәыр ауан, дшәон. Уажәы иҳақьымцәа зегьы акызаҵәык ишысҳәаз еиԥш, дзыцәшәо, ииҭахым абри ф-сааҭк ишьҭаланы авидеомониторинг захьӡу аҭыхра, шапочка ихаҵаны, нас ахәыҷгьы ицәыцәгьоуп, иашоуп, еилкаауп. Егьыс зегьы, аҳақьымцәа зегьы дрыцыхәмаруеит, ианааилак дыҩны дырԥылоит. Аашықәса зхыҵуа Леон уахьихәаԥшуа иқәлацәа дышреиԥшым иаразнак иузгәаҭом. Авидеокамера маҷк дацәыԥхашьеит, аха анаҩс иаҳирбеит еихьӡарақәас имоу. Ҩба, ԥшьба, ба, фба, бжьба, ааба, жәба, 10. Леон хәыҷ бзиа ибоит аԥхьаӡара, аицҵара, аигырхара, аха зегь реиҳа аинтерес изрыҵоуп амашьынақәеи урҭ рыхәҭақәеи. Урҭ акыр азҿлымҳара рзыҟаиҵоит. Амашьынақәа рыда уаҳа даҽакы дазнеиӡом. Имашьынақәа убригьы ателефон аҿы ма апланшет аҿы дахәаԥшуазар, убри шеибырҭо, аус шауа, абри шеизырго убриоуп дызхәаԥшуа. Аха игәабзиара шьақәгыларц азы аклиникаҿ ахәышәтәра акурс деиҭахысроуп, уи еиԥҟьар ҟалаӡом. Афбатәи акурс 250 000 мааҭ иаԥсоуп. Иҟоу аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иахҟьаны иҭаацәа рхатәы мчқәа рыла аԥара рзыԥшаауам. Изықәгәыӷуа агәыҳалалра аазырԥшуа ауааԥсыра роуп. Ҽнакгьы арӡра ҟалом. Ҳаҭыр зқәу агәыҳалалцәа, иахьа фышықәса зхыҵуа Леон Қьриа Ҭаниа даҽазны адгылара иҭахуп. Шәаргьы ҳаргьы 250 000 мааҭ ҳзеизгар, Леон хәыҷы ахәышәтәырҭахь имҩа дықәлоит. Иахьазы шәара шәыбзоурала Леон зныкымкәа акурсқәа дырхысхьеит. Ацәажәара далагеит, ашкол ахь дцаратәы алшара иоуеит. Ҳабжьы заҳауа шәахь аҳәара ҟаҳҵоит. Шәааи, даҽазны ҳрыдгылап Леон иҭаацәара, даҽазны иааҳарԥшып агәыҳалалра. Леон хәыҷы иҭаацәа агәыӷра дырӡуам игәы бзианы, агәалаҟазаара иманы иҩызцәа дышрылагылоу азы. Зегь рахь ҳхы нарханы аҳәара ҟаҳҵоит ишәылшо ала агәыҳалалра аарԥшны, маҷк иадамхаргьы ацхыраара ишәҭарц Леон. Сима Аргәынԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, цәыббрамза 22 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, иналаршә-ааларшәны ақәаршҩы иҟалоит, адыд-мацәыс. Уахынла 12-17, ҽынла 16-21 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 24 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.